Mawu adzaima, mawu adzaima, zinthu zonse zidzatha, koma mawu adzaima. Mawu adzaima, mawu adzaima, zinthu zonse zidzatha, koma mawu adzaima. Mawu, mawu adzaima, mawu, mawu adzaima, zinthu zonse zidzatha, koma mawu adzaima. Mawu, mawu adzaima, mawu adzaima, zinthu zonse zidzatha, koma mawu adzaima. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Itchale, mtumiki wanu, Yohani mtumwi believer. Lero pa 6 March 2023, subtopic mphamvu ya mawu. Believer, tikufukula, tikusanthula buku la Yohani. Sabata yatha timayala maziko, timanena kuti ukakumana naye umasiya zonse. Yohani mwana wa Zebedayo, mkulu uyuyu adali musodzi, ankakonda kwambiri kupha nsomba. Nthawi imene anakumana ndi Yesu nkuti ali ku nyanja, anali busy kwambiri mkuluyu kusoka makoka, anali pamodzi ndi bambo ake Zebedayo. Atakumana ndi Yesu, atamuyitana Yesu, mkulu uyuyu adasiya daddy wake, adasiya ngalawa, adasiya makoka nkuntsata Yesu. Ne sabata yatha timanena kuti akamatiyitana Khristu timasiya zonse, akamatiyitana Yesu timasiya zonse. Believer, sitimapita ndi adzikatundu dzakunyanja, aa, sitimapita ndi dzinsingano zomwe, aa. Kuteku ena ali mchalichi, ali nadzo dzina dzakunyanja, ali ndi maphoda omwe, ali ndi dzingalawa zomwe mchalichi. Nchifukwa chache chimpingo chili gwedegwede. Ambiri oyimba kwayala, ambiri ma intercessor ali mmakoka mchalichi. Purekwa malakalakabe kuti akagweremo chifukwa choti dzimakoka dzoli nadzo. Sitimalawa mchalichi ndi dzingalawa. Kurekwa mbiri ali nkalawa zomwe. Kurekwa kufuna kudya konsekonse, afuna kuntsata Yesu, komabe akufuna bebe ntchito zawo zakale. Tikamakumana naye Khristu, believer, timadzisiya dzakale, timamba kuyenda ndi Yesu and timachita zimene Yesu atiuza. Nchifukwa chache adauza kuti munditsate, ndidzakusandusani asodzi a anthu. Kureku anthu ewa akusintha, sakusodzaso nsomba, sakuyang'ananso chambo, sakuyang'ananso bombe. Ntchito imene adali nayo, Khristu adangoasintha. Malo mosodza nsomba mukasodza anthu. Mwarenge anthu ali mnyanja mdziko, anthu ku dziko ali balalabalala, pitani mmenemo kuti mwachose abwere mu ufumu wa Mulungu. Adawasandusa asodzi a anthu. Dzodabwisa, wina pano ali mdzimakoka dzomwe. Kure kudzimachedwesa kwambiri ukamantsata Yesu uli mmakoka, dzimachedwesa kwambiri ukamantsata Yesu uli ngalawa, dzimachedwesa kwambiri ukamantsata Yesu utatenganso atate wako Zebedayo. Atate Zebedayo kuyenda nkovutika and ngokalamba. Atate Zebedayo kuona nkovutika, adzikuchedwesa kwambiri kwagwira pa mkono. Baibulo nakuti Yohani mtumwi mwana wa Zebedayo adasiya atate ake kunyanja, adasiya makoka kunyanja, adasiya zonse kunyanja nkuntsata Yesu. Haleluya! Mudasiya, mudadzileka. Siyawo ena ali mchalichi koma ali mchamba mthumba makoka. Siyawo ena ali mchalichi koma zinyengo makoka. Siyawo ali mchalichi koma kanzimu kosilira chingalawa. Si awo ali mchalichi koma kunama kulipo, zinsingano dzakunyanja. Si awo ali mchalichi koma amachitabe dzakudzikodziko. Wayi, arenga dzausodzi wa nsomba, akubwera nadzo kusodzi wa anthu. Zotsatira zake, Chikhristu chawo sichikukula. Adatembenuka mtima kalekale, koma sakhwima, sadziwitsitsa, sayenda ngati believer, amapangabe zakudziko chifukwa cha adamtsata Yesu mmakoka. Mwana wa Zebedayo adasiya zonse. Mwana wa Zebedayo adasiya ngalawa. Mwana wa Zebedayo adasiya zonse. Mwana wa Zebedayo adasiya tate wake, adasiya tate wake. Ena muli ndi atate amakuzunzani, amakuzunzani atate, mwasiye. Muli mtate watsopano, asiye namene. Tate wanu inu ni ndani? Inu ndi ndani amene akukuchedwesani kuti mudzimgwira pa mkono? Haleluya! Ndi sabata yatha timayala maziko, timanena kuti Yohane uyuyu adayenda ndi Yesu. Yohane uyuyu ndi wophunzira wenewene wa Yesu, and Yohane uyuyu adalemba zochuluka koposa enawa. Zinthu zimene Yohane adalemba anzace alibe ndi 90. Nkhani zambiri zimene Yohane adalemba zokhudza Yesu ndi zake zake. Mukawerenga nkhani zina, simudzipeza ku Mariko, simudzipeza ku Mateyu, simudzipezanso ku Luka. And Yohane believer sakuchedwanso kuti ayi, ayi, Mariya atenga mimba, chibwenzi cha Mariya ndi Joseph. Zimenezo Yohane sakulemba nawo, sakulemba nawo. Akuyambiratu straight pa point, akuiuza dziko choonadi chenichenicho, akuyamba ndi chapamtima penipenipo. Yohane sakuchedwa ndi mimba ya Mariya. Yohane sakuchedwa ndi chibwenzi cha Josefe. Yohane sakuchedwa kuti a Yesu abadwa nkhola. Yesu a, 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 Yohane sakupanga nawo zimenezo. Yohane angofika penepenepo pa, akuyamba ndi mawu. Haleluya! Amandisangalatsa kwambiri mkulu ameneyi. And mbuku iyi, believer, madzadza minofu, madzadza zotsekemera. Ndikutsimikize kuti tinenepa, tinenepa ndi tiyenda ndi mtiti. Mphepo iwomba bwanji, kuma believer ife sitipepheruka, sitidzedzereka, tiyenda ndi mtiti, believer, chifukwa minofu yachuluka kuti kuti gwirana khosi ndi muru, kunenepa ndi lula Mulungu. Yohane, Yohane mwana Mulungu, nkhani ija ya Nikodemo adalemba yekha. Mazidzene nkhani ija ya mkazi wa ku Samaria pa chitsime adalemba yekha. Mabuku ena mulibe, simuzipeza. Nkhani ya mkazi wa chigololo adalemba yekha. Mabuku ena kulibe. Lazaro, Lazaro, Lazaro adalemba yekha. Mabuku ena mulibe. Tikuyenda limodzi, mwana Mulungu? Ali ndi zambiri zimene iyeyi adalemba, anzake sadalembe. Kuteku zimene zimafanana ndi mabuku a anzake ndi 10, makamaka zokhudzana ndi kugwidwa kwa Yesu, kukhala m'mabwalo kuja, zidafananapo. Mateyu adalemba, Luka adalemba, Mariko adalemba, Yohane adalembanso. Zakumunda wa Getsemani, onsewo adalemba. Haleluya, haleluya! Ndi fanizo limodzi lokha. Kodi ndi fanizo? Ni nkhani imodzi yokha imene imapezeka mabuku onse authenga wabwino, adalemba onse ndendendende. Kuti mmadziwa, kuluka adalemba, Mateyu adalemba, Yohane adalemba. Ehe. Kaena adangolemba mochepesa, koma nkhaniyo ndi imeneyo. Mumadziwa, Yesu achulukitsa mikate, anthu adadya oposa 5000. Ati nambala imeneyi samawerengera azimayi ndi ana, koma azibambo okhaokha. Nkhaniyi Mateyu adalemba, Luka adalemba, Mariko adalemba, Yohani adalemba nkhani imeneyi. Ndi ka 10% kaja kakuchokera kumeneko. Zokhudza Getsemani adalemba. Mukamawerenga buku ya Yohani, sakuchedwanso ndi mafanizo. Mkulu amandidalitsa kwambiri. Akupita sakunena mophiphirisa, andimfanizire chonchi kuti mwina mwachamvese bwino. Aa, Yohani ndi Luka kusiyana malembedwe. Luka adachulukisa kwambiri mafanizo. Yohani ndi wophunzira wa Yesu, sakuchedwa nazo, akupita straight ndi mchaneri ndi message. Tili mwadzi, mwana Mulungu. Nkhani ija mchipinda chapamwamba, Yesu akutsanzikana ndi ophunzira ake mchipinda chapamwamba, amene adayilemba momveka bwino kwambiri komanso modalitsa, Yohane mwana wa Zebedayo. Mkulu uyuyu muli minofu. Ndimanena kuti kuyambira chapter number 1 kufika chapter number 12 ndi gawo A ya buku limeneli, imene tionemo Ambuye Yesu akulalikira, akuphunzitsa, akupempherera magawo osiyanasiyana ku chimpwirikiti. Timpeza pena ali ku nyanja, timpeza pena ali mkachisi, timpeza pena kuthamanda Betesida, timpeza pena ali ndi mzimayi, timpeza pena akuleletsa kuti asagendedwe hule uja, timpeza pena ali mchimpwirikiti. Yesu akutumikira ku chimpwirikiti, anthu olekanalekana. Koma kuyambira chapter number 13 mpaka na chapter number 17, Yesu ndi ophunzira ake mchipinda chapamwamba kutsazikana, ndi mudali lesson imene adawaphunzitsa mchipinda chapamwamba. Yesu adaphunzitsa ophunzira ake, adauza zambiri mchipindamo. Nkhani yodzichepesa adaphunzitsa mchipinda, nkhani yoti mtima wanu usavutike kudali kuchipinda. Aha. Zimene ankanayekhana kuti ndine ineyo, ndine mpesa weniweni, mchipinda adauza za mzimu ena, mchipinda adapempherera mchipinda. And chapter number 18, pamene tikumva zoti munthu wamkuluyi amba kubwera anthu aja kudzamgwira, nkhani ya masautso tsopano. Oh, haleluya, haleluya! Believer, tidalitsika, tinenepa and sitikhala chimodzimodzi. Loleni kuti lelolo mwapadera, lero mwapadera tiyambe. Ati kodi mwangomaliziratu? Zilipo zambiri, khoza kungofotokoza kuti Yohani, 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 koma ndikudziwitseni, lero tiyambe message ya Yohani. Ikupita ku dziko lonse, akulembera anthu onse. Chimene akulengeza Yohane, akuidziwisa dziko mwapadera kuti Yesu, Yesu Mulungu, ndipo Mulungu wa Khristu umaonekera mmenemo. Yesu mwana Mulungu komanso Mulungu amene nemudzamvari Yesu ndi Atate ndi amodzi. Ndi mbuku limene, ndi mbuku limene mumpezamo Yesu mene mubeliever akunena kuti ine ndine dzina lija la Mulungu ija. Yesu akuyimanso kuti ine ndine, and ndipeza mawu yawo kuti ine ndine okwanira ngati eri 7 titonse. Ine ndine cha ndiyambiretu pano, dzili kutsogolo, believer, koma pofuna kukupasani njala, ine ndine mkate wa moyo. Haleluya! Mkate nonse muli bwanji? Ine ndine mkate wa moyo, ine ndine khomo la nkhosa, ine ndine kuuka ndi moyo. Believer, zili mmenemu. Ine ndine mpesa, ine ndine mawu 7. Tikafika pamenepa tidzachezapo, tidzakhwasula ende tidzanenepa. Mwana Mulungu, 90%, 90% nkhani zache zokha Yohane zimene adalemba, nzache alibe, alibe. Nde mukamuyang'ana Mariko, mukayang'ananso Luka ndi Mateyo, nkhani zawo zawo 10%, 10 nini, zonse dangulemba mofanana ndendendendende. Haleluya! Dziwani ichi kuti Luka sanali ophunzira wa Yesu, Marikonso sanali ophunzira wa Yesu. Tili modzika. Mateyu anali ophunzira wa Yesu, kudzabwera Yohane, ophunzira wa Yesu. Why uyu adalemba zambiri? Musayiwale, anali wokondedwa kwambiri uyu, and timpeza kudzifotokoza yekha kuti wophunzira amene Yesu ankamkonda kwambiri. M'buku la Yohane mamalemba choncho kuti wophunzira amene Yesu ankamkonda kwambiri, kuteko ndi amene sabata atha ndimanena kuti akamatenga anthu atatu kuti tabwerani kuno, Yohani mwana wa Zebedayo anali pompo. Akamakwera phiri Yesu, Yohani mwana wa Zebedayo anali pompo. Kapempherera omwalira, Yohani mwana wa Zebedayo anali konko. Ndi yemwe ujanso Yesu atauka kumanda, Mariya adabwera nkuwauza kuti Yesu kulibeko, Yohani mwana wa Zebedayo ndi Petulo adathamanga kwambiri kumanda. Ndi ameneyo nanenako kuti kulibeko, adakumananso konko, nabweresa message, wauka. Yohane ache ndi ameneyi, ali nzambiri ameneyi, akudziwa zambiri ameneyi, adaona zambiri ameneyi, adadzozedwa kwambiri ameneyi. Ndi Yohane ameneyi, mabuku onse amene adalemba 5. Haleluya! Loleni tiyambe chapter number 1, chapter number 1, subtopic mphamvu ya mawu. Ndi mawu anu Mbuye, zinthu zonse zisintha. Haleluya! Ndi mawu anu Yawe, o nyengo zanga zisintha. Ndaonela Yohani Zebedayo, nyengo zinasintha. Chapter number 1, verse number 1, umulungu wa Yesu Khristu. That's a message imene ikupita ku dziko. Yohani akutidziwisa umulungu wa Yesu. Yohani akuchenjeza dziko kuti Yesu ena nkanena kuti mneneri, Yesu ena manena kuti mwana wa Mariya basi, Yesu ena manena kuti mpalamatabwa, Yesu ena nkangoti ndi Eliya. Ah, koma Yohana nena kuti umulungu wa Yesu. Yesu si mneneri wamba koma Mulungu. Yesu si munthu wamba koma Mulungu. Nchimene Yohani mwana wa Zebedayo akulembera dziko, chimene mwana wa Zebedayo akudziwisa ku dziko. Tamverani, pachiyambi panali mawu, ndipo mawu anali kwa Mulungu, ndipo mawu ndiye Mulungu. Awa anali pachiyambi kwa Mulungu. Zonse zidalengedwa ndi iye, ndipo kopanda iye sikudalengedwa kanthu kalikonse kolengedwa. Mwa iye munali moyo, ndi moyowo unali kuwunika kwa anthu, ndipo kuwunika kunawala mu mdima, ndi mdimawo sunakuzindikira. Praise God! Oh, haleluya! Buku iyi, buku iyi, mwana Mulungu, muli minofu. Baibulo ikunena kuti pachiyambi, pachiyambi pa zonse panali mawu. Yohani akuvumbulusa china chimene chabisika. Yohani akuchenjeza, akudziwisa china chimene dziko sakuchidziwa. Yohani akufotokozera kodi Yesu ndani. Ndakuti pachiyambi padali mawu, mawuwo adali kwa Mulungu, ndipo mawuwo ndiye Mulungu. Message kuti bwanji pamene akunenanji pamene paphirifu? Chimene Yohana afotokoza nchonena kuti dziko lino lisadalengedwe, dziko lino, dziko lino anthu kulibe, nyumbazi kulibe, inuyo kulibe, mapulani anu onse kulibe, padali mawu. Mawuwo adali kwa Mulungu, and mawuwo ndiye Mulungu. Yohani mwana wa Zebedayo, mwana wa Zebedayo andidalitsa kwambiri, akutilimbikitsa kuti awa adali pachiyambi kwa Mulungu. Zonse zidalengedwa ndi iye, ndipo popanda iye sikudalengedwa kanthu. Apa ndekuti Ndinako kutsimikizika mtima kuti aliyense akuimvesa meseji kuti Yohane akunena kuti Yesu Khristu ndi Mulungu. Akunena kuti popanda Yesu, chifukwa tikati pachiyambi padali mawu, tikukamba zachani? Yesuyo. Ndiye kuti pachiyambi padali Yesu. Haleluya! Pachiyambi padali mawu, ndipo mawuwo adali kwa Mulungu, ndipo mawuwo ndiye Mulungu. Pachiyambi panali Yesu, and Yesuyo anali kwa Mulungu, ndipo Yesuyo ndiye Mulungu. Tili limodzi? Ndiye mawu Mulungu anena kuti awo adali pachiyambi, and popanda mawu, popanda iye, sikukudalengedwa kanthu, panalibe kolengedwa. Kutanthauza kuti zonse, believer, mudzipenyazi adalenga ndiye, zonse muzionazi adalenga ndi Yesu. Mukamaona mapiri, adalenga ndi Yesu. Mukamaona nyanja, adalenga ndi Yesu. Mukamaona chilichonse m'maso mwanu cholengedwa, according ndi vesi iyi, adalenga ndi Yesu. Yesu ndi Namalenga, Yesu ndi Mulungu, Yesu ndi mwini, Yesu ndi Bwana. Yesu, believer, si munthu wamba. Yesu si mneneri. Yesu, Yesu, Yesu si mwana wa Mariya uyu. Yesu ndi Mulungu. Haleluya! Mawu, believer, mawu. Ndinayimba nyimbo kuti mawu adzayima. Zonse mudzipenyazi zidzapita, koma mawu adzayima, meaning Yesu adzakhalapobe. Yesu adzakhalapobe. Mapiriwa adzasungunuka, nyanjazi zidzaphwa, dzikoli lidzapita, koma Yesu adzayimabe. Yesu adzakhala alipobe. Believer, udzikakamira zinthu zamuyaya. Ndiye kuti Yesu ngwamuyaya, Yesu ngosatha. Yesu, Yesu, Yesu ndi madala. Ndikudabwa nanu, mulimbikira zinthu zimene zili ndi expire date. Dyerekeziyo ikwana date yake expire, adzapita, adzachoka, adzatenthedwa, adzamangidwa, koma Yesu adzayimabe. Mukulimbikira zinthu zimene zimatha. Sing'anga amene mukumulimbikirayo adzapita, adzatha, anthu adzayiwala za iye. Inuyo ndinu mboni. Chising'anga chija chimene chinkabera anthu chija chidafa, chidapita, koma Yesu, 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 Yesu adzayimabe. Believer, tikukambirana mphamvu ya mawu. Mawu nga mphamvu, mawu amalenga, mawu nga mphamvu, mawu amachita kwakukulu, mawu nga mphamvu, mawu amachiritsa, mawu nga mphamvu, mawu amakukweza, mawu nga mphamvu. Mawu, Chichewa china, Yesu ngwa mphamvu. Yesu ngwa mphamvu. Haleluya! Akupitiriza kulankhula Yohane, akuti mwayi munali moyo. Ngati ulimo moyo, ndi mwa Yesu yekha. Moyo, moyo uli mwa Yesu yekha basi. Apereka moyo watsopano. Ena manena kuti kuimba sinimata kumandivutadi. A Mulungu sangapereke zonsetu ye. Oh, haleluya! Apereka moyo watsopano. Sindikudziwanso kayimamba bwanji nyimbo imene, koma ndapakumbukira pamenepo. Mwa iye munali moyo. Ndiye malemba onena kuti mwa iye munali moyo, ndi moyowo unali kuunika kwa anthu. Tili limodzi, mwana Mulungu? Yesu ndi kuunika, Yesu ndi mawu, Yesu ndi moyo, Yesu ndi kuunika. Yesu amawala, amawala. Baibulo linena kuti mwa iyeyi mudali moyo, and moyo unali kuunika kwa anthu. Yesuyu adali kuunika kwa anthu. Believer, Mawu a Mulungu akunena kuti pa vesi namba 5, ndipo kuunikaku kunawala mu mdima, ndi mdimawo sunakuzindikira. Meaning, Yesuyo anawala ku dziko. Tikamanena kuti mdima, tikukamba za dziko la uchimo, dziko la mdima. Tikamanena kuti kuunika kunawala mu mdima, ndiye kuti kuunika kunawala ku dziko, dziko loyipa. Baibulo linena kuti koma mdimawo sudazindikire, koma mdimawo sudadziwe kuti Yesu ndi moyo, koma mdimawo sunadziwe kuti Yesu ndi Mulungu. Koma apa dziko sanadziwe, nchifukwa chache adanyoza, mpaka na ena kumpanda khofi, mpaka na ena kunnenera monama, mpaka na ena adankhomera. Why? Mdima sadadziwe kuti akukhomera Mulungu, sadadziwe. Believer, tikamawerenga mawu a Mulungu pabwalo, mpaka na wina adamtchaya khofi, adampanda pa lora. Akumenya ndani? Akumenya ndani? Ndi uyu, ndine, ndi mkuluyi. Nena pa ife tonse pano, ndani akutani? Akupanda. Kusadziwa, mdima, kusadziwa, adapanda Mulungu khofi. Haleluya! Yesu isi mungamfanizire ndi purezidenti. Tokamba za Yesu, taonani, tangoyerekezani kuti wina apanda apurezidenti khofi, anthibula, kungofika basi pa antchola president khofi imodzi basi, samuombera anthu. Muganiza kuti angangomanga amuombera, eh? Anzathu apolisi muli bwanji? Ame muli bwa? Inu achitetezo, wina mwadzidzidzi, terekezeni nduna zija, inu mmadziwa kuti anthu nawa amakhala ndi apresident, ndeka muli pa msonkhano, mwadzidzidzi angodzuka kandi MP a president aja khofi pa. Haleluya, haleluya! Zikhala bwanji? Ena adandiuza kuti ati ngakhale kungogwira mwala, mwala unenuchi, kuti mugende president, ndikuti akhuza kukuomberanso pompo. Kadandinamiza, sindikudziwa kuchitetezoko, koma nthawi zina zimaoneka mu msewu akamayenda bwana president, magalimoto akakhala akuyenda pa chani, pa trading, achitetezo aja ine kupita ku, ine kupita ku, ine kupita ku, ine kupita. Wina akayandikira mpaka anamatha kummenya theche pa, wina uja nkugwa kuja phi. Wina wache adatumiza kameneko ndithu, kaya kudali kuchitipa, adantchola wina ni njinga. Oh, haleluya! Koma taonani, atati wina achita kuamenya khofi pa, mwina mpansonkhano, wina akuyandi, kodi angammange kapena angamuombere? Funso anga ndimene mundiyankha pa makomenti anu. Taonani, wina adamenya, adapanda Yesu, kummenya nkumusa kuti ulote pakati pathu pano akumenya ndani? And zidachitika chifukwa cha mdima, dziko la mdima, kuti Yesu adawala koma mdimawo sudazindikire. Anthu apa dziko sadazindikire, ena mwa Ayuda sadazindikire kuti Yesu ndi Mulungu, ena mwa Ayuda sadazindikire kuti Yesu ndi Mlengi, ena mwa Ayuda sadazindikire. Amene adammenyayo, ndekuti munthu adamenya omulenga, adamenya amene adampasa moyo, adamenya bwana wake. Apapa kandi pafotokoze bwanji kuti mupamvetse bwino? Tiyerekeze kuti munthu adali wosauka kwambiri, ndiye wina abwera nkumpasa kapitolo: "Mbale, tayamba bizinesi." Ndiye ampasa ndalama, mwina dzima miliyoni. Mkulu chamba bizinesi yake pang'ono mpang'ono mpaka nayamba kukwera, agula galimoto yake, matraki ake, maminibasi, bizinesi chakwera. Wina adamthandiza. Sanali kanthu koma adalemera chifukwa cha iyeyo. Ndiye iye uja abwera kudzamuyendera. Ndiye muganiza bwanji munthu amene adampasa kapitolo akubwera nkumpanda, nkunyoza? Ehe, munthu amene ampasa chilichonse chimene ali nacho. Ngati ali ndi magalimoto, ampasa ndiyeyo, ndi akumpanda. Ngati ali ndi nyumba, ammangira ndiyeyo, ndi akummenya. Muganiza bwanji? Kodi chumacho ansiyirabe? Anthu onse akudziwa ndithu kuti mkulu uyuyu kuti achite bwino ndi bwana amenewa. Ndiye m'baleyi akumenya bwana amene amulemeresa, mutu ugwira. Akunyoza bwana amene amulemeresa, mutu ugwira. Dziko lino idayiwala, sidadziwe. Amene adammenya Yesu sadadziwe, amene adankana Yesu sadadziwe kuti moyowo ndi wa Yesu. Baibulo linakuti mwa iye mudali moyo, moyo sudali wochepa, wochuluka, umene udawunikira ku dziko. Akuti kuwunika kudawala ku dziko, koma dziko sidazindikire, mdimawo sudazindikire kuti Yesu ndi mwini moyo. Mdima sudazindikire kuti Yesu amamanga mabanja. Mdima sudazindikire kuti Yesu ndi amene amalemeresa. Mdima sudazindikire kuti Yesu ndi amene amakulemba ntchito. Ambiri apa ntchito akunyoza bwana Yesu, ambiri olemera amanyoza Yesu, ambiri akuchita phada akunyoza Yesu. Why? Mdima sakuzindikira kuti moyo umene ali nawo apasa ndi Yesu, sakuzindikira mphamvu zoyenda nazo akupasa ndi Yesu, sakuzindikira chilichonse chimene akuchita apereka ndi Yesu, sakudziwa. Nthawi yapano imafulumira. Ndimafuna ndikulimbikitseni believer, mawu ngamphamvu. Mawu Mulungu amachita kwakukulu, Yesu amachita kwakukulu. Atate, mu dzina la Yesu, mwatiphunzitsa kuti mawu ngamphamvu, mwatiphunzitsa kuti Yesu namalenga, mwatiphunzitsa Jehova. Lolani kuti ife tisakhale opulukira, koma tizindikire mwansanga kuti Yesu ndi mwini zonse. Mwa Yesu ambuye tapemphera, amen and amen.